Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Faktapedia. Indonesia di mata dunia dikenal sebagai negara yang memiliki keindahan alam yang menakjubkan. Namun bukan hanya itu saja kekayaan negeri ini. Indonesia pun dikenal sebagai negara yang memiliki kekayaan fauna yang begitu beragam. Termasuk banyak juga fauna langka yang hanya terdapat di Indonesia. Namun bukannya menjaga fauna yang langka itu agar tetap ada sebagian orang yang tidak bertanggung jawab, malah memburunya untuk kepentingan pribadi. Pemerintah Indonesia akhirnya mengeluarkan undang-undang yang mengatur tentang hewan langka yang dilindungi di Indonesia. Mudah-mudahan dengan adanya video ini, masyarakat Indonesia mengenal hewan apa saja yang dilindungi di Indonesia. Lalu, apa saja hewan langka yang dilindungi tersebut? Berikut 10 hewan langka yang dilindungi di Indonesia. Tapi sebelumnya jangan lupa klik subscribe, like, dan klik tombol lonceng agar Sobat Faktapedia mendapatkan notifikasi update video terbaru dari kami. 1. Orang hutan. Orang hutan adalah hewan langka yang satu ini mirip seperti kera, namun mempunyai ciri khas tersendiri, yaitu mempunyai rambut yang begitu panjang dibandingkan dengan jenis kera lain. Makanan utama dan kesukaannya yaitu buah-buahan. Di Indonesia, hewan ini tersebar di dataran rendah juga hutan tropis yang terdapat di Pulau Kalimantan. 2. Badak bercula satu. Badak bercula satu ini merupakan salah satu hewan yang langka di Indonesia. Hanya sekitar 50-an ekor saja hewan ini yang masih hidup dan dapat ditemukan di hutan ujung kulon. Hewan ini merupakan jenis hewan herbivora alias pemakan daun-daunan. 3. Badak bercula 2. Hampir mirip bentuk badannya dengan badak bercula 1, hanya saja yang membedakannya ada cula di bagian depannya yang berjumlah 2. Hewan ini hanya bisa ditemukan di daerah Sumatera. 4. Musang congkok. Hewan langka yang satu ini beratnya mencapai 5 kg. Dan mempunyai panjang tubuh sekitar 71 cm. Hewan ini dapat ditemukan di wilayah Aceh dan pegunungan Sumatera Barat. Hewan ini cukup gesit untuk memanjat pohon. Dan makanan kesukaannya adalah mamalia kecil dan beberapa jenis serangga. 5. Singa puar. Indonesia harusnya cukup bangga karena memiliki singa puar yang dijuluki sebagai primata terkecil di dunia. Hewan langka yang satu ini hanya mempunyai berat tubuh sekitar 80-140 gram dan memiliki panjang tubuh sekitar 12-15 cm. Hal ini menjadikan singa puar cukup disebut sebagai primata terkecil di dunia. Hewan ini mempunyai sepasang mata yang lumayan besar yang ukurannya melebihi volume otaknya sendiri. Dan ternyata mata itu hanya bisa digunakan pada malam hari. Sekilas mirip seperti burung hantu. Habitat asli singa puar terdapat di Kepulauan Kalimantan, Kepulauan Riau, dan Kepulauan Sumatera bagian selatan, serta Tenggara. 6. Ikan belida. Ikan belida dengan berat tubuh dapat mencapai 1 kg dan panjang tubuh mencapai 87,5 cm, cukup besar memang untuk ukuran air tawar. Bentuk tubuh ikan ini seperti pisau. Makanan kesukaannya yaitu ikan-ikan kecil serta udang. Habitat asli dari ikan ini adalah di perairan wilayah air tawar di wilayah Jawa dan Kalimantan. 7. Harimau Sumatera. Jenis harimau Sumatera ini merupakan salah satu hewan yang dilindungi oleh pemerintah. Keberadaannya kini sungguh memprihatinkan karena jumlah semua harimau Sumatera hanya tinggal 500-an ekor saja. Penebangan hutan yang sembarangan dan pemburuan liar dituding sebagai penyebab langkanya hewan yang satu ini. Sesuai namanya, hewan ini hanya terdapat di daerah Sumatera. 8. Anoa. Jika diperhatikan, hewan yang satu ini mirip sebuah kambing dengan ukuran yang besar. Namun yang membedakan dengan kambing, selain ukuran tubuhnya yang besar, yaitu adanya tanduk runcing di kepalanya yang panjangnya mencapai 30 cm. Anoa termasuk mamalia yang mempunyai kuku genap. Sulawesi merupakan habitat asli hewan ini. 9. Burung elang Jawa.
Burung elang ini mempunyai bentuk yang sangat gagah. Namun sangat disayangkan, populasinya kini tinggal 250 ekor saja. Keberadaannya hampir tersebar merata di sekitar hutan di Pulau Jawa, seperti Gunung Anjas Moro, Gunung Kawi, Gunung Salak, Gunung Slamet. Selain di gunung-gunung, hewan ini juga terdapat di beberapa taman nasional yang ada di Jawa seperti Taman Nasional Gunung Gede serta Taman Nasional Meru Betiri.